أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вайна пайденна дерг Ӏамадаррий, вай Ӏаминчух вайна пайда барра. АллахӀ Дала кхуза догӀуш вай мел баьккхина болуш болу ког кханлерчу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай. Иштта кху чохь санна, кханлера къематдийнахь ялсаман чохь, Фирдовс чохь АллахӀ Дала гулдойла вай. Вай доӀа дар дуьйцуш, АллахӀ Деле доьхучу хенахь вай хила дезаш долу гӀиллакхаш дуьйцуш хьадогӀуш дара вай, цхьа шиъ хьахийра вай. КхоалгӀаниг: الجزم في الدعاء واليقين بالإجابة. Айя, ахь доьхучу хенахь хьайна АллахӀ Дала жоп хилар, лур хилар тешша а волуш, АллахӀ Деле доьхучу хенахь хьайна лаахь иштта де ца бохуш, хьайна дезарг чӀогӀа олуш дӀаалар. ЧӀогӀа бохург мохь тухуш бохург дац вай иза, цхьа бехкамаш ца хӀиттош бохург ду вай иза. فمن أعظم الشروط боху кхо. Уггар коьрта бехкамашах АллахӀ Деле вай доьхучу хенахь, لقبول الدعاء, АллахӀ Дала вайгара доӀа къобалдан бахьанашах, الثقة بالله, АллахӀ Делах тешаш хилар ду вай иза. وأنه تعالى على كل شيء قدير, и массо а хӀуманна ницкъ кхочуш вуй хаар. فالله تعالى لكمال قدرته يقول للشيء كن فيكون. Шен массо а хӀуманна ницкъ кхочуш АллахӀ хиларна, цо цхьа хӀума хила аьлча хуьлуш ду иза. Цундела вай доьхуш долуш долу хӀума АллахӀ Дала и вайна дала гӀорасиз хила вуьсур воций хаа деза вайна, вайна цуьнан ницкъ кхочур буй хаа деза вайна. АллахӀ Дала боху: إنما قولنا لشيء إذا أردنا أن نقول له كن فيكون, боху цо. Цхьа хӀума шена дан лиъча, ша кун олу, кун бохург хила бохург ду, и хӀума хила хуьлу-кх, боху цо. АллахӀ Деле, субхьанаху ва таӀала, цхьаллиг вара цхьа хӀума цунна дуьхьал дер долуш дац, цуьнга дуьхьал кхечуьнга цхьа хӀума даккхалур долуш дац. Цундела АллахӀ Дела массо а хӀуманна ницкъ кхочуш вуй хаа деза вайна, тешаш хила деза вай даггара. ومما, боху кхо, يزيد ثقة المسلم بربه, АллахӀ Делаца йолуш йолу ийман, цуьнах тешар, цуьнан тӀе болх биллар вай кхин чӀагӀдеш дерг хӀун ду хьуна аьлча, أن يستيقن أن جميع خزائن الخيرات والبركات عند الله. Ша дерриге хӀума Делан карахь дуй хиъна, массо а хӀуманна рицкъ луш верг, массо а хӀуманна беркат деш верг и Дела вуй хаар ду. АллахӀ Дала ма-аллара: وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم. Ай, массо а хӀума АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, шен карахь ду, боху цо. Ша хӀоранна шен бараме хьаьжжина охьа а доуьйту ша, боху цо. وقد أمرنا المصطفى, боху цо. Мустафа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьржинарг бохург ду иза. أن نعزم حال دعائنا فقال, вай АллахӀ Деле доьхучу хенахь тешша а долуш, إذا دعا أحدكم, боху цо, فليعزم المسألة ولا يقل اللهم إن شئت فأعطني. Ай, ахь ма ала боху, я АллахӀ, хьайна лаахь лохьа суна иза, ала ма ала боху. Я АллахӀ, ло суна и, ала боху. Хьайна лаахь ло ма ала боху вайга Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ Дала шайна лиъча белур дац хьуна, ахь хӀун аьлча. فإنه لا مستكره له, цуьнга и ца далийта цхьа а ма вац вай, боху цо. فليعزم бохург, боху кхо, ай, فليعزم في الدعاء бохуш дерг, أي يحسن الظن بالله, АллахӀ Делаца йолуш йолу ойла дика хилар ду иза, боху. في الإجابة, хьайна жоп лур хилар тешша а волуш. لأن يدعو ربا كريما جوادا قديرا. Ша и доьхуш волуш волу Дела комаьрша вуй, массо а хӀуманна ницкъ кхочуш вуй хаа деза цуьнан, боху. وإذا تأكد هذا الأمر في قلب العبد, и хӀума иза доьхуш волчун даг чохь и далахь, فليدع مستيقنا بإجابة ربه, АллахӀ Дала шена жоп лур хилар теша а теша деха деза цо, боху. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Аша Деле доьхийла, шу цо шайна жоп лург хиларра билггал тешна долуш. واعلموا أن الله لا يستجيب دعاء من قلب غافل لاه. Цхьаъ доьхуш хӀума а долуш маттехула, дог догӀу кхечанхьа а долуш, Деле дирзина а доцуш долуш долу дагана жоп ца лой хаийла хьуна боху. Хьан дог Деле дирзина а долуш, Деле хьайна, АллахӀ Дала хьайна жоп лур дуй хууш дехалахьане боху. ХӀунда аьлча ихьсану ззанн, ай АллахӀ Делаца йолуш йолу ойла дика хила еза шу бусалба стаге. ХӀоккхахь боху Дала: «أنا عند ظن عبدي بي، فليظن بي ما شاء». Шен лайна шен хьокъехь моьттуш долу хӀуманца ву ша боху. Шен луъург моьттийла цуьнан боху, цуьнгахь цуьнан иштта моттахь иштта хир ву ша, вуьшта моттахь вуьшта хир ву ша боху. Ай АллахӀ Делаца йолуш йолу вай ойла муха ю? Вай ойлане хьаьжжина вайна жоп лур ду ша боху цо. ففيه ترغيب боху хӀокхо тӀаккха. ТаргӀиб бохург вай хӀума лаийтар, дог даийтар, вайна дезийтар АллахӀ Делера, لعباده بتحسين ظنونهم, вай Делаца йолу ойла дика яр, цу тӀе кхача деза вай. وأنه تعالى يعاملهم على حسبها, иза вай Делаца йолуш йолу ойле хьаьжжина вайца юкъаметтиг АллахӀ Деле йолу дера. Иза шолгӀа, кхоалгӀаниг дара вай. Иза доьалгӀа гӀиллакх хӀун ду вай аьлча, الإلحاح في الدعاء وعدم الاستعجال. Илхьахь бохург юха-юха алар ду хьайна дезарг, кӀорда ца деш, сих ца луш. Аса-м дийхи, суна жоп ца ло аьлла, кӀорда а дина, кӀадлой дӀа ма вала баха. Хаза буьйсанна АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала муъмин нах буьйцучу хенахь, المستغفرون بالأسحار аьлла, буьйсанна АллахӀ Деле гечдар доьхуш берш бу аьлла. Асхьара Ӏуьйра ламаз хан хиллий хан ю, тахӀажжудан вай гӀиттанчу хенахь, вай буьйсанна самадевлча, Ӏуьйра ламаз хан хиллий йолчу хенчохь, мелла Далла хьаста а делла, АллахӀ Деле вай дехахь, хьайна жоп хилар тешна а волуш, кӀорда а ца деш, вайна жоп лур хиларра цхьа шеко яц вайн. وهذا هو الأدب الجميل للمؤمن الصادق الراغب فيما عند الله تعالى. Иза хаза гӀиллакх ду боху цо бусалба стегегахь хила дезаш. ويدل على سمة من سمات العبودية الدالة على افتقار الداعي. ХӀора лайгахь, АллахӀ Делан лайгахь, иза ша Деле хьашт вуй цуьнан хаара, цу тӀе даладо вай боху цо. И сифат ду хӀокхахь гойтуш дерг боху цо. وذله إلى ربه العزيز الكريم. ففي الإلحاح يلج الداعي إلى باب الملك العظيم. Ай, юха-юха АллахӀ Деле вай доьхучу хенахь хьаьнга доьхуш ду вай? АллахӀ Деле неӀаре хӀиттина цуьнга доьхуш ма ду вай боху цо. قال أبو الدرداء, Абу Дарда пайхамаран сахьаби ву. Ансарашах тӀаьххьара иман диллинарг ву иза. Шемахь велла а велла иза. من يكثر قرع باب الملك, боху цо, Абу Дардас. Абу Дарда пайхамаран сахьаби, пайхамарс аьлла дац цара. من يكثر قرع باب الملك, цхьана паччахьан неӀаре а хӀиттина, неӀ ахь дукха йича, боху цо, يوشك أن يستجاب له, цуьнан жоп дала герга ма ду, боху цо, дукха йича кӀордийна лур ма дай иза. Дала, АллахӀ Дала кӀорда а дина лур долуш дац иза, АллахӀ Дала вай шега доьхучу хенахь хазахета. الله يغضب إن تركت سؤاله، وبني آدم حين يسأل يغضب, аьлла. АллахӀ Дела оьгӀаз воьду хьуна, боху цо, ахь шега ца доьхучу хенахь. Амма адам ма шега доьхучу хенахь доьду хьуна оьгӀаз, аьлла цо. Цхьана байташ олучо. Далла хаза хӀунда хета вай шега доьхучу хенахь? ХӀунда аьлча الدعاء هو العبادة, Ӏибадат ду иза. Хьо АллахӀ Деле доьхуш волчохь Ӏибадат деш ву хьо. Далла лолда хьуна, ахь и дехарна ял ю хьуна хуьлуш, Ӏибадат дарна ял хуьлуш ю хьуна. ХӀун Ӏибадат ду иза? Уггар доккха Ӏибадат ду иза, боху, مخ العبادة аьлла цунах. ХӀунда? И хьан эла вуй хиъ, хьо цунна лай вуй хиъ доьхуш ма вай хьо. Цундела Ӏибадат ду иза. Цундела ахь и санна долу ахь шега, цуьнан хийла хеза вайн, доӀа де ахь, цунна хаа-м ца хаьа, муха ца хаьа Деле, деха хаа ма дезаш ду. Муьлхха маттахь деха дезаш ду АллахӀ Деле. Суна доӀа де аьлча, суна хаа-м ца хаьа аьлла, вай бусалба стегигахь товш хӀума дац, доӀа дан ца хаьа бохуш долу хӀума. Массарна а хаа дезаш ду доӀа дан. ХӀоранна шен маттахь доӀа дан хаа деза вайн. Ӏарби маттахь хуучо Ӏарби маттахь дийр ду, ца хуучо нохчийн маттахь дийр ду, шен лахь ингалс маттахь дийр ду, башхалла яц. والإلحاح, илхьахь бохуш дерг Ӏарбий маттахь الإقبال على الشيء ولزومه والمواظبة عليه. Цхьана хӀумане вирзина, хьо даиманна цигара юха ца волуш Ӏар ду-кх и, боху цо. ألح السحاب аьлча, أي دام مطره, марха еана, догӀа догӀучуьра ца соцучу хенахь, цхьана дийнахь, шина дийнахь хи догӀа догӀучу хенахь, Ӏарбоша ألح السحاب олу. ألح бохург ду, ва юха долуш дац иза, соцуш дац иза бохург ду. Цу кепара ца соцуш, АллахӀ Деле дехар кӀад ца луш, кӀорда ца деш. والسنة في الإلحاح боху, илхьахь суннатехь билгалдаьккхина вайн Делан Элчано, илхьахь бохуш долу хӀума, цхьа коьрта долуш долу хӀума кхузза олуш хилла пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха ша Деле доьхучу хенахь цхьаъ хӀума кхузза олуш хилла цо боху. كان النبي боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, إذا دعا دعا ثلاثا. Масалан, اللهم اغفر لي، اللهم اغفر لي، اللهم اغفر لي. Кхузза ду иза. وإذا سأل سأل ثلاثا. Ша АллахӀ Деле доьхуш дерг кхузза олуш хилла цо боху. Вайн масал ду цо гойтуш дерг. وعنه أيضا أنه قال: كان صلى الله عليه وسلم يعجبه أن يدعو ثلاثا ويستغفر ثلاثا. Иштта АллахӀ Делан Элчанна дезара хьуна боху цо, вай Деле доьхучу хенахь кхузза олуш, иштта гечдар доьхучу хенахь кхузза олуш аьлла. وفي حديث قصة السحرة عن عائشة: فدعا ثم دعا ثم دعا. Ӏайшас дийцина ду, пайхамар вуьйчу, ثم دعا ثم دعا, кхузза аьлла цо. ЦӀа дийхира цо, шозлагӀа дийхира цо, кхузлагӀа дийхира цо аьлла. Иштта хӀара гӀиллакх ду вай, хӀара кхин деха дийцина хӀокхо, вай, иншааллахӀ, хӀокху тӀехь тоъа а тоуьйтина, юха кхоалгӀа гӀиллакх тӀе дӀадуьйлур ду вай, вай хан чекхъяьлла. АллахӀ Дала диканца бекхам бойла.